Aku mni tanya ko kamu mahami alia kadongan asam maglojong hatani Tuhani jalan magsangap songon na dihamu anggiat malua hamisian halak na jekel jalan na jahati aidang saluhut na ulu poksia alai haposan do Tuhani patugon na do hamu jalan kamutan na do hamu magalohon na jahati na posto hanami midahamu di bagasa Tuhani sebatu pawon munado nahupo daun hami tuhamu nang nuai nang tujolanon sadito kutukutu hatta ima kohamuna tu holong ni kohani debata doho tu habangitu ni Kristusi alai mangasawan goang ni tu hatta Jesus Kristus upai god hami mahamu aliaka dongan sumugut mahamu sian ganuk dongan naso magarat di parange naso mangihutun poda najina lonu na sian hami ai diboto hamudo manang songon dia patut tigon muna hami ai dada songon naso magarat hami di tonga-tonga muna ai dada songon tamui sorang hami di manangisi hamu lojoro hami tahe jalangaluton mula ulaun wongino agian nunang sogat hamu ubain dada naso masalah hami nian ai dada ai naing pajong jongon nami diri nami tiruan di hamu asa di huton hamu hami ai nang adorang di tonga-tonga muna hami nunga hugodion hami tu hamu nasora mangula unang maibana mangan ai takbekedo tu hami adong do debasian hamuna naso magada parangena akan naso mula ulaun naso siulau do taheci di jama tua kasih songoni hupatikon jalahu kodion hami mangasaun Tuhan Yesus Kristus bulusma nasida mula ulaun asana niyomoa be dihangoluhon alianggo hamu alia kadongan unang mamagna loja hamu mambai nadenggan alai yaso olo deba tu mangyakon hatana binatak sugaton patada hamu mai unang mahmak pasawan hamu dohot ibana asatagila ibana jala unang manian gajumi hamu ibana sokon busu pasingot hamu ma ibana tahe songon dongan alai manoktong jala mangipas madamena dirion Tuhan sipagdami tuhamuna didongani Tuhan nima hamu sudena on mata bikusian hamu on mata bikusianau si Paulus nasinugat ni tangaku songon nido semua tanda tangaku dinasa sugatu didongani asinego hani tu hata Yesus Kristus mahamu sudena.